Cék Saadi rahmatulláhi alai ei fitibir maidde, duniyair maidde, fura walor maidde boro boro buzurg ókkol guzoijjé dé, ére bútottún uggúa buzurgor nam Hozorote Cék Saadi rahmatulláhi alai. Íba bibinno decór maidde sófor goijjé dé ére. Ek din na sóforot giyé dé ére ek góror ekkán gusólhánar maidde hájot fura goríbolla gusólhánat dhúikke bái. Ki dhúikke dé? گل خوشبوی در حمام روزی، رسید از دست محبوب به دستم. Cék Saadi rahmatulláhi alai sóforot giyé dé cómot maidde musolmanor jomaat ól ek din na bóle ekkán gusólhánar maidde zaiyóre dhúikke bái. Gusólhánar maidde dhúki baade musolmanor jomaat ól hotát gorí bóle gusólhánar maidde gulaf fúlor kúcbu far. Kiyór kúcbu bái? Mata foribó, kiyór kúcbu? Cék Saadi rahmatulláhi alai gusólhánar maidde dhúki baade musolmanor jomaat ól gulaf fúlor kúcbu zettót maidde far, Cék Saadi rahmatulláhi alai sintar maidde fori giyé goi. Ya Allah, buzonot no ailó, ya Allah, buzi no faillám. Gusólhána hoódde yíanor maidde to gondó uçíbar hotá, gulaf fúlor kúcbu kiyólla far? Sintat hone foijjé dé? Cék Saadi rahmatulláhi alai. Cék Saadi rahmatulláhi alai báfonot fori zonor baade musolmanor jomaat ól nize nize sinta gorédde cómot maidde hotát gorí uggúa meçir dólattún bóle awaz bair ór. Cék Saadi rahmatulláhi alai meçir dóla íbattún fusár gorédde, ó meçir dóla, بگفتم که مسکی یا عبیری، که از بوی دلاویز به دستم. Duniyair to ekkán cobab, duniyair ekkán adot, meçi hoódde ín zodi kúnar maidde táke dé óile gondó uçíbar hotá. Gusólhánar kúnar maidde táki baade yó gulaf fúlor kúcbu kiyólla fa zar, ekká buzái dibi ni? Meçir dólaye bóle kuduroti bábe juab dedde musolmanor jomaat ól. Meçir dólar fokkottún kuduroti bábe awaz bair ór. Ó Cék Saadi rahmatulláhi alai, asólor maidde añí honó gulaf fúl noó, añí óilam de uggúa meçir dóla. Kintu añí ek cómot maidde ekkán gulaf fúlor baganor maidde accílam, gulaf fúlor baganot accílam. Gulaf fúlor baganot táite táite gulaf fúlor kúcbur loiyóre rilekcon rakíte rakíte, taalluk rakíte rakíte, añí meçir dólar maidde gulaf fúlor kúcbu ziyán asé yían roge reca dhúki zonor harone ze uggúa gulaf fúlor baganor malik asé wa, íbaye gusólhánar tola ziyán asé yían usól goríbolla bóli hoiyóre zettót maidde fergua loiyóre meçi ainné, añí meçir dóla yó fúañti ailam. Aziya gusólhánar bútore dhúkonor baade yó ze zagar maidde gondó uçá fore, e zagar maidde gulaf fúlor kúcbu. Subhánallah hoóne zano na? Musolmanor jomaat ól, Kuranor loi zodi somporko rakí fari, hádisor loi zodi somporko rakí fari, alem ulamar loi zodi somporko rakí fari dóile, taalluk rakí fari dóile, kiyamotor maçor maidde Allah pak Porwardegare alom zettót maidde bonda ókkolottún hísab kitab goríbolla bóliyóre cómot ai foóñsibái. Ze kiyamotor maçor maidde 50,000 bosór foijjonto musolmanor jomaat ól, nizor adoror bafe nizor fuain sáindore sinno no dibo, nizor adoror fuain sáinde nizor bafore sinno no dibo. Allah pak Porwardegare alome formadde, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Kiyamotor math hoódde yián en ekkán boyabohor zaga, en ekkán dhoror zaga. Ze zagar maze zonor baade Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor hásé zaile Adom alaihissalatu wassalam hoibo de, Añár duara Allar hañsé zaiyóre hísab kitab cúru goríbolla buliyóre abedon goríbolla, dorhásto goríbolla pawar nái. Hózorote Musa aláihissalatu wassalam cómosto bonda ókkolóre juab dibo de, nizor nizor ummot ókkolóre. Kiyamotor math en ekkán doror zaga, ze zagar maze añí Allar hañsé zaiyóre 50,000 bosór foijjonto ummot ókkolé hoctó far buli hoói. Ó Allah, tor bonda ókkolé hoctó far, ekká hísab kitab fán ekká cúru goró na hoibálla añáttun pawar nái. Endilla Hózorote Ibrahim aláihissalatu wassalame yó eki juab dibo. Hózorote Isa aláihissalatu wassalam forottún zaiyóre añár duara zodi pawar no táke, tuáñrare ekkán añí endilla buddi dit fari, ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu aláihi wasallamor hañsé zai ibá ekkán Allar hañsé dorhásto goríbolla opcon asé, ektiyar asé. En zettót maze hoibó, nizor nizor ummot ókkol, yáni Allar bonda ókkol beggún nobi korim sallallahu aláihi wasallamore tuaibó. Nobi korim sallallahu aláihi wasallam nizor ummot ókkolor aházari dekí, sógor faní zari zariyóre makame Mahmudor maze zai baade musolmanor jomaat ól sójidar maze foriyóre, "Ya ummati, ya ummati," en hoi hoi Allah pak Porwardegare alomor hañsé dorhásto goríbo, "Allah, añár tuta futa ummot ókkol duniyait táka obostár maze fiyañrar hoorani sói no fare de ummot ól. Góror maze táka obostár maze mocóri no táke de óile gúm zai no fare de ummot ókkol, beci komzur ummot ókkol. Ó Allah, kiyamotor maçor maze beci hoctó asé." En hoiyóre bóle Allah pak Porwardegare alomor hañsé zettót maze sójidat foribó, Allah pak Porwardegare alom makame Mahmudor mikká zettót maze nozor felaibó, huzur pak sallallahu aláihi wasallamore dekíbo. Huzur pak sallallahu aláihi wasallamore dekí baade, hañdedde sójidat fori dekí baade, Allah pak Porwardegare alom kuduroti babe hoibó de, "Ya Muhammad, irfa ra'saka, washfa tushaffa, sal tusal." Ó nobi, tuñí matá uwa tulo, tuñí za hoibá ta mani luwa zaibó, za sual goríba ta fura gora zaibó. En hoiyóre zettót maze huzur pak sallallahu aláihi wasallamore hoibó. Huzur pak sallallahu aláihi wasallam Allattún sual goríbo, "Allah, añár komzur komzur ummot ókkol aziya kiyamotor maçor maze beci hoctót asé de dekír. Kessú ummot ókkol añçu foijjonto gamor maze soler, ar kessú ummot ókkol keil borabor gamor maze dahá zar, ar kessú ummot ókkolore gola borabor gamor maze añsurodde dahá zar" buli hoi Allare zettót maze dorhásto goríbo. Allah pak Porwardegare alom etúnor maze bonda ókkolottún hísab kitab cúru goríbo. Hísab kitab cúru gorónor baade musolmanor jomaat ól, kessú manúic ókkol ekkán nekir harone jahannamot zaibolla faisala ói zaibó. Ar kessú manúic ókkol diyan nekir harone jahannamot zaibolla faisala óibo. Kintu kiyamotor math agagura duñribo de honókiye ekkán neki dibolla buliyóre razi no óibo. Duniyar maze táka obostár maze nizor adoror fut ziba asé ibare no dekíle nizor holiza fari zaito sa. Nizor fua zodi gat zoror harone ekka gorí zodi hoctó fadde óile maa baf duni zon ostir ói zagói. Maa baf duni zonor sógor faní bai zagói musolmanor jomaat ól. Kintu nizor fuare zettót maze hoibo, "Duniyait táka obostár maze tore añára no háiyore hábailam, tore añára no findíyore findailam. Fonnat zaibar cómot maze tui sáhat kuijjili de hóros goríyore tore sáhator bebosta gorí dilam. Idor dinor maze añí fáça longi loiyore idor maze geilam. Kintu tolla buliyore endilla notun longir bebosta goijjilam. Endilla añí fáça bazu loiyore idor maze geilam. Tolla buliyore endilla notun bazur bebosta goijjilam. Duniyait táka obostár maze tolla no gorí de ki ki jinis asé" buli hoi fuare zettót maze hoibo. Fuaye bóle aste gorí firi baade musolmanor jomaat ól hoibo de, "Añáttun duniyar maze baf uggúa accíl thík asé, kintu tuáñre no siní." Nauzubillah no hoibar né? E cómot maze bonda ókkol zettót maze jahannamor faisala ói zaibo. Ó folana mosjide Mahmudor maze leça mikká uggúa alem aiyóre kessú Kuran hadisor hotá hoilli. Ó Allah, saitam buli kuriya hombol zabaiyóre gúm zai faritam. Ó Allah, saitam buli duanor siçor maze boiyóre saijjon miliyóre ludu kéla faritam, sokka kéla faritam. Ó Óilla kintu añára sokka no kélai, endilla hombolor bútore goliyóre gan no sai, filim no sai. Ó Allah, cúdu matro tuáñre razi goríballa buli hoiyóre 1 gónta cómoi Mosjide Mahmudor maze zaiyóre háçailam. Ó Allah, oinno amol tui kobul no goré seri. Ó Allah, kintu 1 gónta tuáñre razi goríbar niyote, Kuran ar hádisor hotá fúniyóre nizor amolor loi fit goríbar niyote, somosto nizor cahida zin asé, bekkúnore dur gorí diyóre añí mosjidor maze házir óilam. Ó Allah, somosto amolor dara zodi añáttun jahannamor maze zagói foredde óileyo, Allah, tuáñttun háles añí 1 gónta fair, añáre 1 gónta age do. Háre hoibó de bái? Mane mate? Allahre hoibó de. Ó Allah, fura zibon naformani goijjí, thík asé. Kintu tuáñttun 1 gónta háles fair. Allah hoibó de age jahannamottun soli agói, jahannamor maze zaiyóre furi agói, 1 góntar bodola jonnot fabi. Kiyólla hoi faro né? Añára bekkúnottun iman asé, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Zehón uggwá maincé zodi eklasor sáte لا إله إلا الله محمد رسول الله zodi foredde óile, manúic íba Allar nobi formadde hámaha jonnotot zaibo. Musolmanor jamaat ól, onorattun dilor maze sual aite fare, hondilla لا إله إلا الله محمد رسول الله forilam, nomaz no forilam, ruza no rakilam, hoj no gorilam, zakat no dilam, tarfore ki jonnot faiyum né ki? Mesal óilde hondilla hoi faro né? Jonnot faiba thík asé, duhule awwalin ói no fariba, foilla curuttun jonnot no faiba, age jahannamor maze zaiba. Yar fore zaiyóre jonnotor maze tuñí héstan faiba. Musolmanor jamaat ól, Allar nobiye دخل الجنة hoiyé de, age dahél óibo né no hoi, fore dahél óibo né no hoi. Buza giyé tóile المطلق يجري على إطلاقه, ze hono cómor maze jonnotot zaibo. Age zaibo yó no hoi, fore zaibo yó no hoi. Kintu tuñí Allar naformani goijjó de óile kolma fori baade, tuáñttu age jahannamot za foribo, yar fore jonnotot zaiba. Allar zettót maze hoibo musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegar alom hoibo de age jahannamot zabi, yar fore jonnotot zabi. En zettót maze hoibo Allah pak Porwardegar alomore bandaye hoibo de, "Ó Allah, ó Allah, duniyat táka obostár maze añára no buzi, nomaz no fori, ruza no raki, tuáñre razi goribar niyot Allah 1 gónta cómoi háçailam. Allah, tui Rohmanur Rohim. Ó Allah, tui Rohmanur Rohim, beci raham goróinna, beci doya goróinna, meherbani goróinna. Ó Allah, 1 góntar bodola age jonnot loito sai." En zettót maze hoibo, bandar eklasor mikká sai baade musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze Allah pak Porwardegar alome bandar sógor fanir mikká sai somosto zibonor guná hata bekkín maf gori di, Allah saile banda ibare 1 góntar bodola jonnot dit fare. Ó bái, bekar no zaibo cómoi, eklasor sáte goró. Allah saile di fare na naki no fare jonnot, ó bái? Honokiya nomaz foriyóre nomazor bodolar maze jonnot fonna sombob no bái. Faribo né? Honokiya zodi tahajjud beci forilam, endilla awabin beci forilam, fañs wokto nomazore thaim azi forilam, somosto ebadat ókkolore thaim azi gorilam, Allah in loire jonnotot zaiyum de. Bonu Israilor cómor maze bóle ekzonottún fusár gorédde, tui Allar hañsé zodde óile, Allah zodi tottún sual gorédde óile, Allare ki juab dibi? En zettót maze hoiyé bóle musolmanor jamaat ól, manúic íbaye bóle juab dedde, añí Allar hañsé zai baade. E cómor maze manúic ókkole boyos beci faito. Manúic íbaye bóle hoódde, añáttun 500 bosóror entek ebadot asé, mazkane honó bezal sára 500 bosóror ebadot asé. Allar hañsé 500 bosóror ebadot diyóre jonnot hásil goijjum. Banda íba zettót maze yián hoilé musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegare alom bandar kando deki baade, bandar hotá yián bóle Allattún gom no lage. Musolmanor jamaat ól, manúic íba górot zaiyóre zettót maze gúm giyé. Gúmor maze bóle Allah pak Porwardegare alom kiyamotor math kayem goríyore bóle banda íbare Allar muúntun házir goijjé. Hár muúntu bái? Allar muúntu házir gorí baade musolmanor jamaat ól fusár gorílo, tui ki loi aiccós duniyair maze, ki ki amol goríli? Ehón tuáñttún hísab kitab gorá zaibo bóli hoi, feresta ókkolore bóle duror maze hókum gorílo de banda íbare folana zagar maze jahannam loiyóre 500 bosóror duror rastar maze rakíyore tiyag goráiye goi. En zettót maze hoiyé musolmanor jamaat ól, manúic íbare bóle endilla zagar maze raikká de jahannamor taf ekka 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 zettót maze gaar maze bazer. Kessúkkun fore bóle manúic íbattún fanir tirec lagi giyé goi. Manúic íba bóle fani, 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 fani zettót maze gorá cúru goijjé. Allar dorbarottún zettót maze faní tolob gorér musolmanor jomaat ól, Allah pak forwardegar alom bonda ibare bóle frostab dedde, ek gelas faní faibo, 500 bosóror ebadot diya foribó. Bonda zettót maze dibálla razi óilo, Allah pak forwardegar alom bondalla bóliyore bóle ek gelas fanír bebosta goijjé, hó cót bosóror ebadot loi bái? 500 bosóror ebadot zettót maze upostapon gorílo, házir gorílo, Allah pak forwardegar alom corto onuzai ek gelas faní di. Faní gín hái baade bóle bonda cánti, bonda nizor zagat tiyai táikke. Kessúkkon baade bóle abar faní faní hoi sikkara cúru zettót maze dórillo, Allah pak forwardegar alomor hañsé abar bóle faní tolob gora cúru goríllo. Allah hoódde, arek gelas faní fabi, kintu 500 bosóror ebadot laibo. Bonda tor asé né? Namatu asé né? Musolmanor jomaat ól, etún maze bóle Allah pak forwardegar alom bondare dhak mari hoódde, tui nomaz foijjós thík asé, ar ebadot goijjós thík asé. Ebadotor maiddome añí zodi hísab gorí dóri tui aribar cúzuk nai. Etolla Allar nobiye formadde, "Man husiba uddiba." Ze honó kiyóre zodi Allar dorbaror maze hísab kitab lowa zai, manúic íba hámaha hámaha niccoi niccoi azabor mustahek óibo. Kiyólla hoi faro né? Allah hoódde íba Malikul mulki, tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudillu man tasha, biyadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Ziyalhánar maze loi zaiba de, ref ókkole nizaiba de, endilla ziyalhánar maze dhukaiba de. Saik goríbolla bóli tarík thík goríba de, rimandor maze zettót maze dhukái, ekzonor hátor maze deké de dhanda, ar ekzonor hátor maze 47 dahá zar, ar ekzonor hátor maze endilla fistol dahá zar. Iín bekkín dekí baade, endilla saik goróinna ókkole zendilla fusár gorí gór gorai hoi fele. Asolor maze goijjé de noó, tará zendilla sar endilla hoi fele, kiyór dhore? Nomatuwa? Mairor dhore. Maroinna íbare hone banaiyé bái? Allah banaiyé de musolmanor jomaat ól. Allah zibare banaiyé íbar dhore zodi tuñí ar dhoilla hoi felo dóile musolmanor jomaat ól, Allar dorbarot zodi íbaye tuáñttún hísab kitab gore dóile, 1 minit somor hísab dibálla añárattún kudurot nai. Asé né bái? Nai. Ehótolla musolmanor jomaat ól, bonda ókkol nizor ebadotor maiddome Allar hañsé jonnot faibar cúzuk nai. Tarfore yó ebadot gorat táiba. Allah duniyair maze fathaiye de ebadot goríbolla. Tuñí duniyair maze ebadot gorat tákiba, ebadot gorat tákiba, ebadot gorat tákiba. Allah za goitto hoiye ta goriba, Allah za saitto hoiye ta sariba. Kiyamotor mathot zaiyóre Allar rahamotor mustahek boniba. Duniyait táka obostár maze Allar rahamot loiyóre jonnotot zaiyum buli hoi, Allah raham goribo buli hoi, jonnotot zaiyum buli hoiyóre tuñí táiba. Namaz no foriba, ruza no rakiba. Duniyair maze zeto háraf ham asé bekkín gorot dóile musolmanor jomaat ól, Allah pak forwardegar alom kiyamotor mathot zaiyóre tuáñre raham gori honodin jonnot no dibo. Dibo na bái? Yián Allar kaida no, Allar ki no? Kaida. Di no fare de no, dit fare, kudurot asé. Kintu donnan sistem no de. Donnan ki no de bái? Sistem no de. Allah añára bekkúnore buzi buzi amol gori faribálla toufik enayat formok, boro gori hoi amin. Arekka boro gori hoi amin. E somosto Kurani mojlisor maze boiyot dóile laf ne naki gunari? Há, eto foijjonto ki hoiye de, laf ne naki gunari? Meçir dalattú kúcbu uiththé de naki gulaf fulor loi milonor harone gulaf fulor kúcbu bái? Meçir dalattún gulaf fulor kúcbu uiththé de, gulaf fulor loi milonor harone. Ó báiyain, añára zodi alem ulamar loi somporko raki, taalluk raki, Kuran hadisor loi somporko raki, Kuran ar hadis motin amol gorí dóile, añára nizerattún kúcbu no uçíleyo, Kuranor maiddome tuñí kiyamotor mathor maze ala dorojar jonnot, Jonnatul Firdausor malik boniba. Subhanallah, subhanallah. Allah añára bekkúnore Jonnatul Firdausor mustahek boni faribálla toufik enayat formok, boro gori hoi amin. Aró boro gori hoi amin. Añí hotá hoito saidde asolor maze, maa bafottún fuain de ki hók fai? Maa bafottún fuain de ki hók fai? Huzure ekka gori hoiye, fuain dottún maa bafe ki hók fai? Hédmotor hók fai. Kiyór hók fai bái? Hédmotor hók fai. Maa bafe zodi córiyotor ulda hono hókum no gore dóile, ettór maze tuáñttún maa bafor hotá manon nan wajib, wajib, wajib. Ar zodi córiyotor biruddé óiye dóile, córiyotor biruddé óiye dóile, Kuranor muhálef óiye dóile hotá yián, hadisor muhálef óiye dóile, ene kiyasor muhálef óiye dóile, ejmar muhálef óiye dóile, ettór maze no manon nan wajib. Manon nan wajib naki no manon nan wajib? Na hoiye de, Allah hoiye de. Allah formadde, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما, zodi tuáñre eén ekkán hamor uore mojbur goijjé, otóba hotár uore mojbur goijjé, ziyán somporke tuáñttún elóm nái, yáni Allar sáte cirik goitté hoódde óile, Allar naformani goitté hoódde óile, maa bafor hotá no maniba, فلا تطعهما، فلا تطعهما، فلا تطعهما, endilla maa bafor hotá yían no maniba. Kintu maa bafe nomás no foitté hoiyé añáre, maa baf boru ói giyé goi, maa bafe ruza no rakíte hoiyé, maa baf hindu ói giyé goi, eén hoiyóre tuñí maa bafor loi duniyait táka obostár maidde naformani gorar zonno tuáñr konó opcon nái, ektiyar nái, gorí no faribá naformani. Keno? Allah formadde, وصاحبهما في الدنيا معروفا, duniyait táka obostár maidde e maa baf duní zonor loiyóre husne bortau goríba, maa bafottún sóil lagedde óile sóilor bebosta goríba, hédmot lagedde óile hédmotor bebosta gorí diba, za lage ta aní diba, tobe añár naformani ódde hotá yían no maniba, eén hoiyé de. Allar nobiye hoiyé, Allar nobi formadde, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Khalik mani Arobi bácar maidde banoinna. Ki ó bái? Dhoóñr gorí hoó na bái. Khalikunor torjoma óilde banane wala. Banane wala, banoinna honnúa? Arekka gura gorí hoó na. Arekka gura gorí hoó na. Ehón zomana uldha ói giyé de. Zomana asóle uldha ói giyé de. Cóñço hoite hoile boro, boro hoite hoile cóñço. Ki óiye de bái? Hoiña zomana, ki zomana? Hoiña zomana aiccé de. Hoiña gasór maidde dhoóñr gua uore né, cóñço gua uore? Dhoóñr gorí hoó na. Hoiña no sine na? Hoiña, hoiña hoódde íba gasór maidde siriyal fare de. Dhoóñr gua uore náki cóñço gua uore? Cóñço gua uore. Dhoóñr gua nise náki cóñço gua nise? Dhoóñr gua nise. Ene siriyal onuzayi, duniyar dostur onuzayi. Ene akor dóri dile añárar foñsa akole. Cóñço gua uore accíl náki dhoóñr gua uore accíl? Dhoóñr gua. Hoiña zomana aiccé de, hoiña zomana mani zibá layek noó, íba dhoóñr dhoóñr ham goríbo. Zibá layek asé, íbar tol félai rakíbo. Hoiñar dhíkka dhoóñr gori cóñço félai rakíbo, cóñço gori uore rakíbo. Tar nam óilde hoiña zomana. Subhanallah, hoó na bái. Añárar uore hoiña zomana añí fuñstai de. Allah añára bekkúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayat forommok, boro gorí hoó amin. Maa bafottún ki hók fai? Añí baiththát gorí hoói di, maa bafe fuaindóttún ki hók fai hoói félaiyi ehón. Maa bafottún ki hók fai? Duniyair maidde boro boro buzurg ókkol guzoijjé de, ére bútottún uggwar nam óilde Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaih. Lukman Hakim rahmatullahi alaih. Lukman Hakim hoódde íba keén buzurg hoi faro na? Hottór buzurg hoi faro na? Hottór alem hoi faro na? Zibár hotábattiri Allattún cúndor lagiyóre, musolmanor jomaat ól, Allah pak Forwardegar alome Kurane pakor maidde dairek suraye Lukman hoiyóre uggwá sura nazil goijjé. Subhanallah, ekka cóñço gorí hoó na. Uggwá sura zar hotáre kendro gorí, ehata goríyóre uggwá sura nazil gorédde, íba ene añí onor dhíkka manúic óibo náki bout ala dorojar manúic óibo bái? Allahu Akbar. Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaih nobi noó, boro hákem accíl, kintu boro buzurg accíl. Allah pak Forwardegar alome Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaih, e Lukman Hakim rahmatullahi alaih nizor fuare kessú nicéd goijjíl, kessú hókum goijjíl, kessú nosihot goijjíl. Ín inore kendro goríyore Kuranor maidde ayat nazil goijjé. Subhanallah, hoó na bái. Allattú cúndor laiggé de. Nizor fuain sáindore zebábe torbiyot diya fore, ebábe torbiyot diyé de, yían Allattú fosóndo lagi Kuranor maidde ayator akriti loiyóre, ayat hísafe Kuranor maidde Kuran hísafe banaiyóre Allah nazil goijjé. Subhanallah, hoó na bái. Allah añára bekkúnore Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaih ze nosihot fuain sáindore gorónor haróne Allah kúci óil, Kuranor maidde ayat banaiyé, endilla endilla cúndor cúndor nosihot fuain sáindore goríyore, nizor fuain sáindore aleme hókkani robbani banaiyóre, gulaf ful banaiyóre, kiyamotor maçor maidde nizor fuain sáindor maiddome bekkún ekkattá gorí Allar Rosulor cufaricor mustahek boni Jannatul Firdausor malik boni faribálla toufik enayat forommok, boro gorí hoó amin. Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaih nizor fuare, fuaye hók fadde íntun hók adai gorédde, ére bútottún Allah pak Forwardegar alome Kuranor maidde, suraye Lukmanor maidde dahár nizor bonda ókkolore fúnai der. Ki gorédde? Óurire mari bouwore cíkar de. Ayat nazil gorí cíkka dedde. Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaihir moto nizor fuain sáindore, fuain sáindor hók adai goríbolla dahái dedde. Subhanallah, hoó na bái. Allah formar. Hózorote Lukman Hakim rahmatullahi alaih nizor fuare hoódde, يا بني لا تشرك بالله. يا بني لا تشرك بالله. Ó adoror fua. Bunaiya hoóde kiyóre? Adoror fua. Ene? يا بني, ó adoror fua. لا تشرك بالله. Allar sáte honódin cirik no goríbi. Allar sáte Círik no goríbi. Allar sáte círik gorónor mani óilde musolmanor jamaat ól. Allar honókiyattún zodi fusár gorí, kemfor maze bibinno manúic ókkole hoó de, "Ó bái, keén keén gorí solor, keén keén gorí solor?" Eén zodi fusár goródde óile musolmanor jamaat ól juab de de hondilla hoi faro né? Kemfor maze aiyóre endilla Kutufalangor faáror meçi hái háiyóre zibon hára forito. Fua uggúa zodi Malaysiar maze no fathaitam, aziya Kutufalangor faáror meçi hái háiyóre añáttun sola forito. Eén zodi honókiya dabi gorédde óile, mufassirine keram ókkole formadde manúic íba rububiyotor maze círik gorílo. Kiyólla hoi faro né? Somosto zedún makhlukat ókkol asé, beggúnore faloinna honnúa hoó sai? Honnúa bái? Añí hoi dim náki Allah hoiyé de? Allah pak Porwardegare alome formadde, "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Dabbatunor mani óilde musolmanor jamaat ól, زمین پر گھسیٹ کر چلنے والا جتنے جانور ہو سکے، zominor maze buke sesurai zeto januar ókkol sole, somosto januar ókkolore Allah pak Porwardegare alom dabba hoiyóre akkayito goijjé de, icára goijjé de bái. Tar mani zedún makhlukat ókkol asé, beggúnore rizik hone de de hoó sai? Añáre rizik de de Allah, tuáñr fua Malaysia ziba asé, íbare rizik de de Allah. Endilla somosto fiñor ókkolore rizik de de Allah, fuk zuk zedún makhlukat ókkol ókkore beggúnore rizik doinna honnúa bái? Hotálla gorór maze fuain sáin zodi óiye de óile, theñ theñ mat fuçedde óile, foilla cúruttún maa bafor hók ki bái? Ó fut, gail diya no cíkibi, foilla cúruttún ki cíkibi hoi faron né? لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolma cíkai cíkaiyóre mat fuçaibálla hon hon baf toiyar asé, incállah? Allah añára beggúnore gura fuaindor foilla cúrur mat kolma diyóre fuçai faribálla toufik anayat formok, boro gorí hoi amin. Ó ma hála ól, ó ma ól, onora beggúne hiyal gorí fúniyo, onorar uore hók asé, hás gorí mar uore hók beci. Mar uore ki beci bái? Hók beci. Ma thík óiye de óile nizor fuain sáin ókkol buzurg óibo né? Ma thík óiye de óile musolmanor jamaat ól nizor fuain sáin ókkol boro alem boni. Musolmanor jamaat ól, Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi hoiyóre uggúa boro buzurg. Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi bóle feçot táka obostár maze nizor baffa mara giyé bái. Ó ma hála ól, onorar uddecce hotá hoó zar, nize nize nosihot hásil goríyóre nizor fuain sáindore torbiyot dibálla. Ma bafor hók fuainde faddi na. Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi nize feçot táka obostár maze nizor baffa bóle duniyaittún entekal ói giyé goi. Bayezid Bustami rahmatullahi alaihir maye bóle manúic goijjé de, nize nize niyot goijjé de, hondilla hoi faro né? Añár fua uwa zodi duniyair maze jonmo grohon gorédde óile, susontan óiye de óile, añár fua uware Allar din cíkaibálla bóli Allar rastat di felaiyum. Subhanallah no hoiba na bái? Susontan zettót maze Bayezid Bustami rahmatullahi alaihir fua uwa bóle zettót maze jonmo grohon gorílo, zettót maze duniyair maze endilla foida óilo, musolmanor jamaat ól, etún maze bóle nizor fua uware cúndor goríyóre torbiyot di diyóre góror maze falana gorér, góror maze falana gorér. Musolmanor jamaat ól, Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi zettót maze 7 bosóror maze zaiyóre foóñiccé goi. Nizor maye bóle Bayezid Bustami rahmatullahi alaihir hát sai dóri madrasar geçor maze zai, huzur tara beggúnore dhakiyóre bóle fordar sáte hoódde, "Ó alem ulama, añár fua uwa zodi endilla akol demak thík ódde óile añí madrasar maze elom cíkka dibálla bóliyóre wokf gorí felaiyum bóliyóre niyot goijjí. Añár fua uware onora gosi loiba. Añár fua uware didde cúdu endilla madrasar maze añára onora zendilla di endilla gorí dedde no óibo bái." Alem ulama huzur tara beggúnore hoódde, añár fua zetodin foijjonto alem boni, hafez boni, zetodin foijjonto matár maze fori bandiyóre sartifiket loi no fare, etodin foijjonto añár fua uwa onorare gosai dilam. Añár fua uwar endilla cehera, uggúa fua, oinno hono fuain sáin nai. Añí nize nize protigga gorílam, nize nize wada gorílam, añár fua zetodin foijjonto hafez boniyóre, alem boniyóre, Allare sini, Allar Rosulore siniyóre matár maze fori hásil gorí no fare, etodin foijjonto añí añár fuare muk saibálla bóliyóre suzuk no diyum. En hoiyóre bóle Bayezid Bustami rahmatulláhi alaire madrasar maze di, nizor mawa bóle góror maze soli aigiyé goi. Musolmanor jamaat ól, Bayezid Bustami rahmatulláhi alaittún duniyair maze nizor baffa yó nai. Nizottún uggwá bái nai, hóbor giri goríbolla, nizor mar cehera gán saibolla buli hono dóronor suzuk nai. Bayezid Bustami rahmatulláhi alai madrasar maze fonná forer, sógur faní dhemmer dhemmer félar. Musolmanor jamaat ól, añára zettót maze madrasar maze soli zai, añárar maze uggwá masum bacca asé, zibar nam óilde Muhammod Umair. Muhammod Umair ziba asé, aijó foijjonto 22 macor maze uiththé diya. Musolmanor jamaat ól, aijó foijjonto 2 bosór hayat no, 2 bosór foijjonto aijó hayat no fura de Muhammod Umair ziba asé, maye kol gorédde óile otóba dadiye kol gorédde óile, mobail loi hári loiyóre, "Ó abbu, ó abbu," hoi hoiyóre mobailor maze hotá hoibolla buliyóre cesta gorí. Bayezid Bustami rahmatulláhi alai madrasar maze dhúki baade nizor malla fet furer, baffaye sóge no deké. Bayezid Bustami rahmatulláhi alai bóle madrasar hefzohánar maze kunot zai zaiyóre hañdi hañdi Kuran Córif yad goré. Dinna bóle huzurore zaiyóre hoódde, "Ó huzur, añáttun duniyair maze uggwá báiyo nai, uggwá boino nai, uggwá bafo nai. Uggwá ma jononi asé de, íbar cehera gán saibolla buli hono dóronor suzuk nai. Onora zodi doya goijjó de óile, onora zodi ador gorí añáre zodi ekká cuti do de óile, añár mawar ekká andilla cehera gán saibolla suzuk bonibo." En hoiyóre bóle Bayezid Bustami rahmatulláhi alai zettót maze huzur tarare prostab dilo. Huzur tara hoódde bóle, "Ó Bayezid, tor mar wada ziyán asé, yián añárattún falon gora foribo. Kintu ekkán prostab di fari, tolloi ekkán wada dit fari. Tui zodi 25 fara hefzo zodi añárare gorí dahái faijjós de óile, ó Bayezid, tolla buliyóre ektiyar asé, tor mar ekká cehera gán zaiyóre sai ait faribi." Ó duniyar Ruáingar ma hála ól, ó geramor ma hála ól, nizor mar mehénnotor harone nizor fua ziba asé íba hondilla hiru bone de soya. Bayezid Bustami rahmatulláhi alai etún maze bóle hefzohánar kunor maze bát faní sári di, dinor maze tin ottó há foredde, ek ottó sári di, dui ottó hái háiyóre musolmanor jamaat ókkole en mehénnot goijjé de, en mehénnot goijjé de. 2-3 saptar matár maze 25 fara hefzo céc gorí huzuror muúntun házir. Bayezid Bustami rahmatulláhi alaire zettót maze ma endilla ustade hoilo, 25 fara zettót maze hefzo céc gorílo, huzur tara hoódde, "Iza fata shartu fatal mashrut." Tor loi ekkán añárar loi wada accíl, 25 fara zettót maze hefzo céc gorí faribi, góror maze zaiyóre mar loi dahá goríbar ekkán suzuk asé. En hoiyóre bóle zettót maze cuti dilo, Bayezid Bustami rahmatulláhi alai bóle aste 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 góror maze aiyóre dorwazat házir. Dorwaza zettót maze en gorí kulibálla buli sailo, nizor ma ziba asé íba ebadotor maze mocgul accíl, íba honna zettót maze fusár gorílo. Bayezid Bustami rahmatulláhi alai hoódde, "Umma, madrasar maze hefzo gorír thík asé, dini elóm tolob gorír thík asé. Ó ma, añáttun duniyair maze ar kiyó nai. Duniyair maze añáttun endilla baf dhakibálla baf nai, bái dhakibálla bái nai, boin dhakibálla buli boino nai. Óne uggwá ma asó de, ónor cehera gán ekká saibálla buli aiccí de, doroza gán ekká gorí kuli do na." Zettót maze hoiyé bóle Bayezid Bustami rahmatulláhi alair maye hoódde, "Ó Bayezid, añár Bayezid zodi óito bóli endilla adá farar maze aiyóre añár cehera saibálla buliyóre cesta no goittó." Buzá giyé tóile fori sára zettót maze aiccé Bayezid bóli hoiyóre dhak maillé yó, añár fokkóttun juab óilde, tui añár Bayezid no, oinno uggwá Bayezid óit faros, tor cehera aññí no saiyum, añár cehera saibálla buli suzuk nai. Zedin fori loiyóre ai faribi, edin añár cehera saibálla suzuk fabi. Zettót maze dorwaza kuli no de, Bayezid Bustami rahmatulláhi alai bóli fissá firer Allar hoódde, "Ó Allah, ó Allah, nizor mar cehera gán saibálla buli sailam, añáttu hono saibálla buli suzuk no. Ó Allah, tor loi wada gorír, madrasar maze zai razi óite elóm tolob goijjum de, keén gorí goijjum, ekebare fora céc goríyóre añár ma hayate táke de óile cehera saiyum." En hoiyóre bóle Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihi madrasar maze soli zai. En fora foijjé de bóle tanar maze prai 14 bosór foijjonto elóm tolob gorí baade maa loiyóre ene hóbor giri táileyo maare cehera fuaye no dekér, fuare cehera maaye no dekér. Musolmanor jamaat ól, Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihi zettót maze fora céc gorílo. Tar foddin bóle huzur tará endilla cóba gorí baade Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihi bóle fori dibálla zettót maze gucóna dilo. Muhtemem sáheb ziba asé íba bóle gúm giyé de cómot maze musolmanor jamaat ól, Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam gúmor maze házir. Muhtemem sáhebore dhak mari hoódde, "Ó muhtemem sáheb, Bayezid hoiyóre uggúa fua agami háliya ziba fori dibálla bóli forikár fara loila. E Bayezid hoódde fua íbar agami háliya matar maze fori uggúa diba de no, fori duwa diba." Hozorote muhtemem sáheb ziba asé íbaye hoódde, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, fua íba to fora céc goijjé, madrasar niyom onuzayi uggúa ana fori fai. One ar uggúa fori kiyólla dito hoilé no buzílam, ekká buzái diba né, ekká buzái diba né?" En zettót maze hoiyé bóle musolmanor jamaat ól, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame cópnor maze Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihir ustad muhtemem sáhebore hoódde, "Ó muhtemem sáheb, Bayezid hoódde íbaye fora céc gorónor haróne tuáñrar niyom onuzayi uggúa fori faileyo, kintu Bayezide Kuranottún za faiyé ta mozin amol goijjé de tolla, hadisottún za faiyé ta mozin amol goríballa bóli cesta goijjé, amel boinné de tolla. Añí nobir fokkóttun diklar dilam, sartifiket dilam. Bayezidore ar uggúa marifotor fori diba, buzurgir fori diba." Muhtemem sáheb ziba asé íbaye buzonor baade tar foddin cóbar maze bóle endilla Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihire bóle matar maze uggúa fori bani diba de. Matar uottún fori, íbar uottún ar uggúa fori bani diyé. Fori hoó bái? Musolmanor jamaat ól, Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihi matar maze fori dunuwa loi baade góror maze soli ai baade nizor maa bóle endilla góror maze honó ekkán hazor maze mocgul asé. Doruwazar maze ai baade bóle dhak mari hoódde, "Ó maa, aziya 14 bosór foijjonto añáre cehera yó tui no dekós, añí yó onor cehera no dekí. Ó maa, aziya matar uore fori uggúa enni de no, dhairek duwa fori loi onor loiyóre dahá goríballa bóli aiccí de, onor cehera gán ekká saiballa bóli ailam de, onor hédmot goríballa." Zettót maze hoiyé bóle, maaye bóle foran façiyóre musolmanor jamaat ól, duniyair maze zodi oinno honó fuaine no táke de óile, nizottún cámi yó no táke de óile, cóuhar ó no táke de óile, nizor adoijja fua ziba asé íbaye zodi 14 bosór foijjonto nizor cehera no deké de óile, maar cehera no deké fuaye, endilla fuar cehera maaye no deké. Nizor fua zodi hoó din fán zodi madrasar maze soli zargói de óile, madrasattún aiyé de óile, musolmanor jamaat ól, nizor maa bafe dorozar maze tíyaiyóre gólibar agottún dhakiyóre bukor maze bazai loi. Musolmanor jamaat ól, añára yó talib elóm accílam. Ze cómot maze Ahmodiya madrasar maze foritam, ek sápta baade ba dui sápta baade madrasattún zettót maze aitam, maze gólibar sáte sáte nizor maaye endilla bukot bazaiyóre sógor faní zari zari. Ó fut, zaibar cómot maze thiañ foicá dibálla cúzuk nai, nasta faní gorí faijjós né? Ó fut gó, madrasattún zodde cómot maze cehera saf accíl, ehón cehera kiyólla endilla hala ói giyé goi, ceherar maze endilla gañt gañt kiyólla ói giyé goi? Musolmanor jamaat ól, Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihir maattún thiañ dibálla cúzuk no accíl. Tarfore yó nizor fuaye hoctho gorí fori duwa loiyóre zettót maze dorozar maze házir óilo. Nizor maaye bóle bukot bazaiyóre hoódde, "Ó fut, añár monnan to aziya kúci goríle, ó fut, toré duniyair maze táka obostár maze aró bout boro banaibó," hoiyóre matattún nise asíl. Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihire hoódde, "Ó Bayezid, burar obostár maze aiyóre foóñsilam bái, añáttu dui rakat nomaz foribálla bóliyóre arzu lager. Tui fuare alem banailam, tui fuare hafez banailam. Añár foran aziya añár mon beci kúci óiye bóli hoi. Ó fut, tor ainná faní loi añáttun dui rakat nomaz foribálla bóli beci arzu cóuk lager bóli hoi." Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihire zettót maze hoiyé bóle, Bayezid Bustami rahmatulláhi alaih gulir gula zaban zaiyóre ek luça faní loi nizor mar muúntun házir. Nizor maye cúndor gorí eklasor sáte thaim azi uzu banai baade musolmanor jamaat ól, dui rakat nomaz thaim azi fori baade, endilla nomazor maze sóidat giyé de cómot maze bóle Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, ó Allah, añár Bayezidore to dini elóm cíkka dilam, alem banailam, hafez banailam, muhaddis banailam, mufassir banailam. Ó Allah, añí to burar obostár maze aiyóre foóñici giyói. Ó Allah, añí zodi duniyair maze táki de óile añár Bayezide añár hédmotor maze zibon hárai félaibo buli hoi. Górottún bair no óibo, añár hédmotolla buli góror maze boi tákibo buli hoi." Musolmanor jamaat ól, ó Allah, añár dilor maze arzu lage de, ó Allah, añár fua koumor hédmot goríbolla, dinor hédmot goríbolla, baire zaiyóre tobligi sisteme kessú dini ecaator maze cómoi háraibólla. Ó Allah, añí zodi burar obostá góror maze táki de óile añár theng sibi sibi, añár matá sibi sibi, ó Allah, añár hosuwar duni diyóre góror maze cómoi háraibó, dini hédmot goríbolla buli suzuk no faibo. En hoi bóle sóidar maze Allare dhak mari hoódde, "Ó Allah, ó Allah, tor hañsé dorhasto gorír, sóidar obostár maze añáre duniyaittún ofat goríbi, zate añár Bayezid añí sára endilla dini hédmot mon mozin gorí faribólla." Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihir ma ziba asé, íba zettót maze sóidat dua gorílo, Allah pak forwardegare alom, Allah kudrot wala Allah saile fare musolmanor jamaat ól, nomazor obostár maze, uzur obostár maze, endilla sóidar obostár maze zodi endilla mori faijjé de óile bodnosib né náki kúcnosib bái? Musolmanor jamaat ól, beci kúcnosib maiyafua, beci endilla bála kuailla maiyafua. Allah bóle dhak maribar sáte sáte duare kobul gorí nizor mare entekal goijjé. Bayezid Bustami rahmatulláhi alaih, yar baade dini hédmot, en dini hédmot goijjé de musolmanor jamaat ól, ek mojlisor maze, ek boyanor maiddome musolmanor jamaat ól 70,000 foijjonto kafer ókkol musolman boinní bái. Ó duniyar ma hála ól, Ruáingga ma hála ól, gerami ma hála ól, nizor fuar cehera 14 bosór foijjonto no sónor harone, nizor fuar hañdani no sónor harone, nizor fuare mehénnot gorí madrasar maze rakónor harone, nize sobor gorónor harone, nizor fua alem boinné, nizor fua hafez boinné, nizor fua muhaddis mufassir boinné. Musolmanor jamaat ól, ó ma hála ól, añára zodi endilla mehénnot gorí faijjí de óile, añárar fuain sáin zin asé, endilla boro alem, boro hafez, hókkani robbani bonibar acá asé. Allah añí edde onora beggúnore, ma hála ókkolore, nizor fuain sáin zin asé inor uore zebabe mehénnot gora fore, ebabe mehénnot gorí aleme hókkani robbani banaibálla toufik enayot formouk. Ehótolla musolmanor jamaat ól, Hozrot Lukman Hakim rahmatulláhi alaih nizor fuare dhak mari hoódde, "يا بني لا تشرك بالله." Allar sáte cirik gora zabe na. Allar sáte cirik no goribi, Allar sáte cirik no goribi, musolmanor jamaat ól. Nizor fuain sáin zodi endilla mat fuçaidde óile foila curuttún ki loiyóre mat fuçaito hoilam ó bái? لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah añárar fuain sáin beggúnore kolma loiyóre mat fuçibálla toufik enayot formouk, boro gori hoi amin. Musolmanor jamaat ól, Hozrote Lukman Hakim rahmatulláhi alaihi nizor fuare foila nosiyótor maze cirik no goitto hoi diyan nan, Allattún fosón no lagonor harone Kurane Pakor maze foila curuttún endilla "يا بني لا تشرك بالله" hoiyóre ekkán ayator tukura hísabe nazil goijjé né náki no goré bái? Lukman Hakim rahmatulláhi alaihir gán zodi Allattún fosón lagedde óile, añára zodi eklasor sáte fuain sáindore cirikottún basai faridde óile, foilar barot zodi kolma loiyóre mat fuçai faridde óile, Allattún añárar ham ziyán asé yíano fosón lagibo. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, boro gori hoi amin. Nizor fuare hoódde, "لا تشرك بالله", Allar sáte cirik gora zabe na, Allar sáte cirik no goris. Kiyá? Hoódde, "إن الشرك لظلم عظيم، إن الشرك لظلم عظيم." Cirik ziyán asé yían Allar nozdik beci zulum, boro zulum de tolla. Zulumor mani óilde musolmanor jamaat ól, وضع الشيء في غير محله. Cóiyore ziyántu raká fore yíanttún zodi no raké dóile tar nam zulum. Musolmanor jamaat ól, Kuran ziba asé íba uore táke, íbare zodi tuñí nise laikkó de óile Kuranore zulum goríla. Alem ziba asé íba foilar hátarot tákibo, tuñí zodi foilar hátarot zaga dohól goríyore alemore fise laikkó de óile, tuñí alemore mosjid golaiyore zulum goríla. Musolmanor jamaat ól, endilla ziba elom asé, zattún elom asé, ziba elomdar asé, íba uwa koumor neta banon nan óilde asolor maze hakiki. Honókiya zodi endilla be-elomore neta banaiyé de óile, إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Allar nobiye formadde, endilla ziba nalayek asé, íbare zodi tuñí zimmadari diyo de óile, zattún zimmadari somporke honó aidiya nai, endilla maincóre zodi tuñí zimmadari upostapon goijjó de óile, zimmadari diyo de óile, musolmanor jamaat ól, Allar nobiye formadde, tuñí ekkán boro zulum goríla. Zulumor mani óilde ziyántun ziyán raká fore, yíantun zodi no rakó de óile, tuñí jinis cánore zulum goríla, tuñí jinis cánore zulum goríla. Córno zin asé, inor hestan óilde asmalir kunor maze otóba bouwor hanor maze, nakor maze. Córnore zodi tuñí endilla uçánor maze nize raikko de óile, tuñí córnore zulum goríla, musolmanor jamaat ól. Allar nobire ze hestanor raká fore, hestanor rakíle tuñí óde óde goríla, ar noóile zulum goríba. Allar zagar maze Allar nobire niza zaibo na. Allar zagar maze Allar nobire nize somman goijjó de óile Allar nobire zulum goríla. Allare zodi Allar nobir zagar maze aniyore tuñí raikko de óile tuñí Allare zulum goríla. Endilla alemore zaga mozin no raikko de óile tuñí alemore zulum goríla. Musolmanor jamaat ól, إن الشرك لظلم عظيم. Allar sáte zodi cirik goró de óile, Allah formadde tuñí ekkán boro zulum goríla. Zulum goijjó náki no goró bái? Allah cirikor tofsil goittó zaiyóre, ene Kuranor ek ayote arek ayotor tofsil goré. Allah arek ayotor maze formadde, ومن يشرك بالله, honókiya zodi cirik goré de óile, فقد ضل ضلالا بعيدا. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Ze honókiya zodi endilla cirik goijjé de óile, musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegare alom manúic íbar uore jonnot ziyán asé yíanore haram gorí diyé, jonnotore haram gorí dilo. Honókiya zodi cirik goijjé de óile, musolmanor jamaat ól, فقد ضل ضلالا بعيدا. Cirik goijjé de óile manúic íba dolale baidor maze zaiyóre foóñsce goi. Hoçé foóñsce bóle? Dolale baid কাকে বলা হয়? Dolale baid hoóde musolmanor jamaat ól, dolalunor mani óilde gumrahi. Dolalunor mani gumrahi. Is kiya? Hoóde, إن الشرك لظلم عظيم. إن الشرك لظلم عظيم. Cirik ziyán asé yían Allar nozdik beci zulum, boro zulum de tolla. Zulumor mani óilde, musolmanor jamaat ól, وضع الشيء في غير محله. Cóiore ziyántu raká fore yíantun zodi no raké de óile tar nam zulum. Musolmanor jamaat ól, Kuran ziba asé íba uore táke, íbare zodi tuñí nise laikkó de óile Kuranore zulum goríla. Alem ziba asé íba foilar hátarot tákibo, tuñí zodi foilar hátarot zaga dohól goríyore alemore fise laikkó de óile, tuñí alemore mosjid golaiyore zulum goríla. Musolmanor jamaat ól, endilla ziba elom asé, zattún elom asé, ziba elomdar asé, íba uwa koumor neta banon nan óilde asolor maze hakiki. Honókiya zodi endilla be-elomore neta banaiyé de óile, إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Allar nobiye formadde, endilla ziba nalayek asé, íbare zodi tuñí zimmadari diyo de óile, zattún zimmadari somporke honó aidiya nai, endilla maincóre zodi tuñí zimmadari upostapon goijjó de óile, zimmadari diyo de óile, musolmanor jamaat ól, Allar nobiye formadde, tuñí ekkán boro zulum goríla. Zulumor mani óilde ziyántun ziyán raká fore yíantun zodi no rakó de óile, tuñí jinis cánore zulum goríla, tuñí jinis cánore zulum goríla. Córno zin asé, inor hestan óilde asmalir kunor maze otóba bouwor hanor maze, nakor maze. Córnore zodi tuñí endilla uçánor maze nize raikko de óile, tuñí córnore zulum goríla, musolmanor jamaat ól. Allar nobire ze hestanor raká fore, hestanor rakíle tuñí óde óde goríla, ar noóile zulum goríba. Allar zagar maze Allar nobire niza zaibo na. Allar zagar maze Allar nobire nize somman goijjó de óile Allar nobire zulum goríla. Allare zodi Allar nobir zagar maze aniyore tuñí raikko de óile tuñí Allare zulum goríla. Endilla alemore zaga mozin no raikko de óile tuñí alemore zulum goríla. Musolmanor jamaat ól, إن الشرك لظلم عظيم. Allar sáte zodi cirik goró de óile, Allah formadde, tuñí ekkán boro zulum goríla. Muazzaz hazirin, kabile ehtaram, Hozrot ulamaye keram, murubbiyane ezam, Allah pak Porwardegare alomor lakó kuthi cukor, ze Allah pak Porwardegare alome añára fottek zonore kessú Kuran ar hadisor hotá hoibolla ar funibolla ze toufik diye, yíanottá añára fottek zone ekbar ucco awaze boro awaze kalimatus cúkur adai gorí, alhamdulillah. Onorar awaze tonni ki aró boro gorí hoibo, alhamdulillah. Arekka boro gorí hoi, alhamdulillah. Házar házar durud ar salam tajdare Madina, Kuran ar hadis ar hotá hoibálla ar fúnibálla Allattún kobul gorá foribó. Hattún kobul gorá foribó bái? Allar nam ken cóno, hattún kobul gorá foribó bái? Allah añára beggúnore eklasor sáte Kuran ar hadis ar hotá hoi faribálla ar fúni faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Aró boro gorí hoi amin.